Tere tulemast pildi vahendusel Elvasse linnastaadionile. Täna on 19. juuli. Hakkame siin koos vaatama esiliiga mängu. Kohtuvad FC Elva ja Viimsi jalgpalliklubi. Minu nimi on Margus Leet ja minuga siin on FC Elva üks treeneritest, Anti Arumäe. Tervist! Ilm on palav, ma ei vaadanud küll. Millest otsitakse selles olukorras? Peaga. Ja Erik Ilve, Ricardo Jagodinskis viib Elva 1-0 ette. See oli päris kõrge hüpe, et noh. Ja värav siiski ei loe. Seal vaatasin küll vastastel, jah. Väravvaht Mattias Sapp kukkus. Viga ta seal kohe. Ja nüüd Viimsi lõi ära. Korraks tehniliste viperustega siin tegelesime ja kohe Viimsi tuli ja karistas Elva ära. Ei näinudki täpselt, kes siin värava autor hetkel oli. Aga Markus Vaherna on kirjas, et... Ja, Markus Vaherna vist tundub, et värava autor siin on. Ja mängivad palli lahti. Leitakse toetus. Kas tuleb löök. Seal kannaga veel tahetakse. Pall on mängus. Ja seal Jagodinskis vahel. Ja Veiko Kütt peaga puhastab. Veiko Kütt väga hästi oli joone peal valmis. Aga Viimsi ei ole veel selle rünnakuga alla andnud. Uuesti tulevad ja liiga pikk sööt liini taha läks. Idu jooksus seal Aston Vissega. Ja väga hea löök siin praegu Fofanalt. Vot see oli nüüd see löök, mis tal välja lani. Ja nüüd Jaganti hästi pallikasti toimetamas, seal Villems ja Paju mõlemad palli peale minemas, tuleb löök ja napilt läheb väravast mööda. Paju jõudu lööki sisse ei saanud, siuke pool pöörde pealt, siuke raske löök oli, aga läks seda täpselt nurka paigutama, aga... Ja midagi sarnast nagu mõni... Et praegu seoses nende nurgalöökidega võib-olla panen rohkem. Ja nüüd tuleb mängu esimene kollane kaart. Ise vaatasin palli, ei näinudki, mis seal täpsemalt juhtus. Aga Georg Lani seal. Ja pall pannakse kasti. Seal Sapp vahel, Põldsaar palliga. Lööb ja Sapp tõrjub. Nurga löök. Jah, tundub, et selline põlve löögiliigutus oli. Murage palliga, murrab kasti. Ja läheb, lööb ja seal oli vahel Jagodinskis vist jälle. Jagodinskis täna siin mängus igal pool olnud on. Ka rünnaku koht Viimsil siin. Otsib pallikasti, leiab Fofana lööb. Ja see on 2-0 Viimsi jaoks. Veiko Kütt üritas seal küll seda palli kätte saada, sirutas oma jala välja, aga ei olnud jalg piisavalt pikk, et jalg sinna vahel saada ja Fofana rahulikult, targalt. Nüüd on ruumi minna, kas paneb veel ühe siia ja annab kohtunik penalti. Abu Bakar Bangura, teine kollane kaart ja Elva on 2 mängijaga vähemuses. Teine punane kaart siin mängus. Punase kaardi saab Abu Bakar Bangura ning uuesti Viimsil veel võimalus. Pannakse pall kasti. Võetakse rinnaga omaks seal. Leiab käigu, leiab Hurtado üles ja seal on kolmas olemas. Väga hea löögiga see värav seal lõpetati. Hurtado, värava autor. 81. minutil Viimsi Elva ja kohtunik annab lõpuvile. Jah, nagu 1 üleminut oligi ja see oli ka veel suhteliselt sellisest olukorrast, et kui mängu ei toimunud, et seekord siis selline mäng, Elva fännid kurrastavad, Viimsavad rõõmustavad ja ehk siis kohtume järgmistes mängudes.